kasalan kapatayan mi, balikdan ming aklis mi, o palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, ing malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang bingye na, king sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintak klasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan ngan sa magari, kami kalugud ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ing labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku, king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan. Uli ning dakal kung kasalanan, a makasumami karing mal a mata mu. Makasakap ku karing mal a bitis mu, ani kung sisising manyawad pakalulu, ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas, king ika kapilan man, e misakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan, a e mangaintuliran, uli ning kelan dang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak na Santa Monica. Alang-alang king masapsap a kedunan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad king sabla kung kasalanan, at yayadan ku keka kaniting nobena. King pamamilatan na ning Indu kung Santa Monicang pagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas, king maragul a kababan lub, panyawad ku ngan tawad keka, At ngaku king sisisian ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At atantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka, angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka at king mal mung grasya. Akalman da kang akit ampong nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mananung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun ku keka, iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi, king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak, a mengawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa, king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayumuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamunlub at kapibabatan. At i Agustin naman, a panako mia naman a lub, king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdalita ka, malugud ming indu, balikdan mu naman sa ding pibale-bale mi at katubale. Bana ke man dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Ya pin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan, a bina ming kaministilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan. Inya pin mo ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawili king kaparangalan a kapandam bina ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ngan ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kanam a aldo. Kalukan nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan, maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang kalukan a mengayu king pusu mu, king pamakiapus mu king kalukan nang Jesus, a king agyamang nawa-nawa ka pagkabie, e ya mu rin miinggil ing pusu mu king bandi keti sulip. Nune bagkus tikusan mu at pemie keraklan karing salanta, ba kang mikapibangan, nung wari sa king pibandian karing banua. Magdalita ka sa, panyawad mu ke king Dios, masapsap a pamalsinta king kabanalan a itinan. Mabiasa ke sa makisausik at mititula ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasa king nanumang bandi keting yatu. Nune bagkus mabiasa ke sang mikatas at manlimus karing salantang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo. Keta anggang lalabis king pagkabie mi, pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, pati na ing yaduan mi keka kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makakayup naman kekami, ya nasa. King katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itangan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ding dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Hello, sound check. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding mag-offer kaniting aldo, ding pung manibatan king Barangay San Lorenzo, Singles for Christ, Legion of Mary. Kapasalamatan da naman di Brother Ronel Gonzales, Brother Tomas and Sister Angelina Pangan, Brother Rafael and Sister Zenaida Du, Brother Ronnie and Sister Leonita Guado, Brother Joel and Sister Evelina Parungao, Brother Robert and Sister Presi Manalang, Brother Richard and Sister Julifer Molares, Brother Robert and Sister Arlene Figueroa, Brother Joselito and Sister Merly Jimenez, Brother Resty and Sister Gina Velasco, Brother Rodrigo and Sister Jasmine Masangke, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hason, Mayo Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Astrid Olivia Nota, Mercedes Nucup and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Ronel Gonzales, Jane Nolasco, Robinson Velasco, at Rodrigo Urbano. Para king malalaguang kapaldanan dari, special intention dari Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Monsalan, Ding and Madel Pilaw, Mayor Villamor and Roselina Tolentino and family, Ditz and Nita David and family, Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Giancarlo Tapnio, Belen Rodriguez, Ada Ronesa Lau, Michael G. Rempilio, Tiffany David. Kapasalamatan da naman di Kyle Katakutan, Ana Marie Ong, at Air Ong. Ampo pu i Amelia Mesngi Nucup. Para king malalaguang kapaldanan dari Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Decliner Bayani, Father Jobert Villacorte, Oscar Santos, Rosario Di Marocut, Pat Ahos, Marquita Cunanan, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Decliner Bayani, Oliver Pabustan, Mary Lee Manalang, Janet Lacap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Virginia Sumawang, Monica De Leon, Leonor Salazar, Mark Antonio, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Pope Francis, Joel, Juan Senior, Domingo, Dominador Senior, Asuncion, Ruben, Milagros, Leonila, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverendo Padre Albert Benedict Soliman, OSA. Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, patulungan mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke ngan ing anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyanak, ing luma ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, ing balausug na mekiramdam ka, at pasnawan keka yang binye na, isinta sa mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sa imatari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Marakal a sangkan obat pasalamat tamu king Ginu. Inya ngeni, anting metung a pamilya ning Dios keni king parokya Santa Monica. Parati tang pane tamung bie sana king Ginu ring sabla tamung kapasalamatan, ampo sabla tamung kayadanan, king pamamilatan ning kekatang patulunan, i Apung Santa Monica. Sundu taya ing kekatang pamanalangin, para kekatang kapasalamatan, ampo kayadwanan, para kekatang sarili, kekatang pamilya, kekatang komunidad, ing kekatang bansa. Ban midinan sa, ban ating kakapayapan keti king yatu, ban midinan pamanulu ring sablang masakit, at midinan ban midinan kapayapan ring sablang mete, lalu na ring kekatang kaluguran, lalu na ing kekatang kakaluguran i Papa Francisco. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Kekatang sabian, aminan ku king Dios a pamapakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king isip, pamangunu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dalan na katamu sana king bie alang angga. Dios a Ginu mi, pinili meng maging Papa ing nuan a San Pio V, ban ing tairan ning banal a kapulungan mu king pamamingwa king kasalpantayanan, at lalung manayun ing pangatupad ning kapanyamban keka. Alang-alang king pamamilatan na, matampa kami sanang makapakiabe parati kareting banal mung misteryo, kambe ning mabie kasalpantayanan ampon lugud a mipatutuan king dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meririalang e mu nanu karing apostol, inya ing pekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miyembru na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari rang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulan balen. Dapot, kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang linwal ding apostol, at ngana karela, "Sulung munta kayu king templo, at ituru yu ngan karing tau ing sabla tungkul kaniting bayung bie." Pemintuan da ring apostol ing sinabi na. Minta la king templo itang abak a maranun, at megumpisa lang tinuru. Ing pekapun ding pari at ding kayabe na, tinipun da la ngan ding makatuang Judio para king maragul a pulung na ning konsehu. Kaybat, mitubud la king sukulan, bara lang idala ring apostol king arap ning konsehu. Dapot, e ra la disnan karin ding apostol, inyang miras la ring opisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la king konsehu, at ngarang minye ulat, "Inyang karas mi king sukulan, disnan mi yang makakandadung masalese, at atyu la ring bante karing puestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala king ikit met kilub." Inyang dimdam da iti, ing kapitan ding guardia na ning templo at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, ating taung dinatang at ngara karela, "Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templo, tuturu la karing tau." Inya meko ya ing kapitan at ding tawan na, at dela ra lang mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang puwersa, uling tatakut la, pota ring tau, pamasibasan da la. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku, e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya at ya pekiramdaman ne. Linigtas ne king sabla nang dusa. Ing anghel ning Ginu babanten na la detang ating takut at gagalang keya. King panganib, liligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. O Jesucristo, ika ing tapat at talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan. Liguran mu kami at inos ding kekeng kasalanan king kekang daya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan na ning bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. E ya miatulan kaparusan ing ninuman maniwala keya. Dapot miatulan ne ing maniwala keya, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya iti: dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau, nune ing dalumdum, uling e mayap ing dapat da. Uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat da, daraptan na la agpang king kaburian ning Dios. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kumusta na pu? E pa pu magulo. Ning malapit na pu ing eleksyon. E pa pu magulo. E pa pu masigla. E pu. Aku naman keni, malipit na ku pu pasibayu dila. Uling mesane na ku pung magbisaya. Ibat bayu na pu ring translations ning misal kekatamu, ne pu. So, manibayu ku, panupayan yu ku pu sana. Okay. No pung basan taya pu ing ebanghelyu kaniting aldo in English, very familiar ya kekatamu ngan. Uling, ining parati dang gagamitan, favorite Bible verse da ring aliwa ning kekaldan. John 3:16. Ne. King Kapampangan, ing makanini ya, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie neng bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Of course, balu ta na kanta, nanung king English, e? God so loved the world. And that's good. Uling ita ya pa talaga ing katutuan. Uli na ning lugud ing Dios, gewa, depat na ing balamu peka-imposible para kekatamu. Kasi Dios ya. Kaybat, maging tau. Balamu it sounds familiar kaya sinabi ning metung a sikat a tau, "Ako Dios mo, tapos ipapaku mo ako?" Sounds familiar? Pero ita talaga ing agawa na ning lugud. It can inspire people to do even sometimes foolish things for the sake of the beloved. Balu tamu naman, uling Dios ya ing Dios, e ne man manamdaman sakit. He does not undergo suffering. Dapot uli na ning lugud, pepakit na ning Ginu, makisanmetung ya kekatamu through His Son. A dinanas kasakitan at kamatayan para kekatamu. We simply look at the cross and see what love can do. Dapot uling ing lugud ning Dios, a mas masikan pa kesa king kamatayan, e ya mu menatili king krus ing keyang anak, ing kekatang Ginu. Of course, inya pin, ikit tamu ngeni, magselebra tamu ngeni king panaun ning pamanyubling mebie. Uling e ya mu meyari king kamatayan, sinubli ya ring mebie. And that is what love can do. We do not only undergo passions, we do not only undergo little deaths, we also undergo our own little resurrections nung itamu lulugud. At uli ning lugud ning Dios, atyu karing pusu tamu, anang San Pablo karing tau Roma. Maglapu ing tula a espiritual. At itang tula, ya ing mamie tetagan lub kang Pedro ampo ring apostoles, ban isundu de ing pamanaral king Mayap a Balita, agyamang mesukul la. Yan, ita mu ring lugud, ya mu rin ing mimie tetagan lub kang Santa Monica, antimo ing kekatamung papakilala keya ngening banua, anting modelu ning kapanayan, model of hope. Atin tang salamin ban akit tamu what it is to hope in the Lord. Balu tayang meging modelu ning kapanayan ning Apu Santa Monica, uling lulugud ya. This hope in her, this hope which we acclaim this year, comes from the love of God. E ya mu ini kapanayan a bibie na ngan king Ginu, ala neng gawan. Uling ing lugud ning Dios, kikimut ya, kikimut ya. At dinan na katamung sikanan ban kimut mu rin agpang king kaburian na ning Dios. At itang gewa nang Santa Monica. Uli ning lugud na, uli ning pamanalig na, uli ning kayang kapanayan, inya ating rason ring kayang dakal a lua, ning kayang dakal a pamanalangin. E mu para king kayang asawa, nune mu rin para karing kayang anak. At balu nang mas masakit ding lua na, mas masakit, mas manamdaman talaga karing pamanalangin na uling lulugud ya. At itamu naman, ita ing daranasan tamu. Lalu na nung ating dinalan, karing rejections, karing heartbreaks, masakit uling linugud. At makatamu rin ing penamdaman nang Santa Monica, nung lilisyan no ring anak na king ustung dalan. Dapat uli ning kayang kapanaligan, uli ning kayang kapanayan king Dios, balu na ating puntalan ding kayang pamanalangin. Ating puntalan ding kayang pamanalangin, e uling buri nang dikta ning Ginu king gawa na. Ne uling ban iya makayama ya, makaugne ya king kaburian na ning Dios. And wonder of wonders, ita pin ing milyari, dimdam na ne pin ning Ginu, pigkaluban ning Ginu ing kayang penalangin for so long. Inya pin ing kayang anak i San Agustin, e ya mu meging Kristiyanu, bisa ya ring sumuyu king Ginu. Although by a surprise ya mu ing me-ordain yang pari on the spot, long after mete ya i Santa Monica. Dapot tinggap ne mu rin San Agustin ini, ining obligasyun, ing maging yang pastul karin king Hippo Regio, modern day Algeria. And we see what love can do. See what hope can do. Mamie ya sikanan kekatamu. It is not a passive hope. It's not false optimism. Nune, kapanayan yang babie-bie, babie sala, babie sikanan. Ita ing pepakit nang Santa Monica king kayang bie. Ita ing pepakit da ring apostoles king karelang pamanuru, agyamang balu dang paten da la. At iti mu rin sana ing kapanayan a yayagyag na ning Ginu kekatamung sisimba ngeni, lalu na itamu parokyanos na katamu keni Mexico, parokyanos nang Santa Monica. Itang we do not simply remain in the shadows. E? Wala mu ring aliwa keni, mag-trending no ring mapilan a post king Facebook, no, nanu ring karelang multo, nanu ring karelang regrets in life, no? What ifs? It is good to identify, ne? Balu tala nung nanu retang what ifs. Pero ing kapanayan a Kristiyanu, sasabian na, that e tamu mu manatili karin kekatang regrets. Oo, nasa huli ang pagsisisi, pero hindi lang dapat manatiling nagsisisi. Meron pa ring dapat kailangang gawin. E ta sasabian, de-deny ta ne ing ala na kang delanan a kasakitan. Dake ya ning bie. Dapot, nung manalig tamu, nung itamu, manalig tamu king Ginu, ing birtud na ning kapanayan, makayabe kekatamu, atyu kekatamu, bimie na ning Ginu. Balu tamu, dening ngan atin lang rason, obat dening mayap a bage, mipagkalub kekatamu, at detang aliwa, e la mipagkalub kekatamu. Balu na Santa Monica ita. Balu na ning Ginu ita. Itang bie denasan na, king bie denasan na. Itang mamie ya kapanayan, at dapat inyang panasakitan da ne. Balamu, bordering ne on hopelessness. Pati itang metung karing kayang tauling amanu, first line na ning metung a salmo, "Dios ko, Dios ko, obat pepamburisan mu ku?" Dapot nung lawen taya itang salmo, e ya mu mayari king negative. Ning balu na ing Ginu, ya ing mayupaya. Ing Ginu mas balu na ing mayaring gawan para kaku. Inya agyamang magkasakit ku, manatili ku pa mu ring pupuri. Ita ing delanan na Santa Monica. Ita ing dadalanan tamu ngeni. At antimo ing Santa Monica, menatili ya ring manalig king Ginu. Itamu naman sana. Uling lulugud tamu, manalig tamu rin sana king Ginu. Ban itang lugud a atyu kang Santa Monica, ya rin ing mamie sikanan kekatamu, ban daptan tamu ing agyu king kagiwan tamu, agpang king kaburian na ning Dios. At ing sinabi ning Ebanghelyo ngeni. Wa, manatili pa mu rin, dumalan ta magkasakitan, dumalan ta mu rin karing karalumduman, dapot e na katamu lelang ning Dios para king karalumduman. Nune ban mie tamu king kayang sala, king kayang tula. Masakit pu kaya itang ating dadalan, e pu? Masakit itang ating dadalan. At ing gewa nang Santa Monica, menatili ya pa muring tapat king kayang pamaglugud. Menatili ya pa murin king pamanalangin. Menatili ya pa muring susuyu anting asawa at inda. Dinaun na ing sabla king Ginu, anting inda, anting asawa. At king bandang tauli, pepakit na ning Ginu ing grasyang para keya at para kekatang ngan. Loving is not for the weak. Loving is for those who are willing to take risks. At ita ing gewa ning Ginu. Minta ya keti king yatu, tinuru ya, mete ya, dapot sinubling mebie. Itamu rin sana, king saup na ring pamilatan nang Santa Monica, akit tamu rin nanung agawa na ning lugud at ing kapanayan king bie tamu. Panuanan na katamu sana ning Dios at kayang pakaluluan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Apung Santa Monica, ing lugud ning Dios e ya metung a katang isip, a katangian ning metung a makarayung tau, nune ing pangimut ning Dios king kasalesayan ning tau. Manalangin ta ngeni king sinubling mebie a Ginu, ban ipakit na kekatamu nung makananu ing tune lulugud. Nga tamung manalangin. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, mananu na sanang king mabilug a yatu, ya ing mabie nang tanda ning lugud ning Dios, at kapamilatan na niti, alapit na la ring sablang tau kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatamung bansa, mamunga ya sanang dakal a apostol a miyatad king sala nang Kristo, karing taung mabibie pa king dalumdum ning keyalan kapaniwalan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing malulupig king lagyu nang Kristo, kalupa ra sa ring apostol, kapilan man e la tuknang patutu king lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngan, ing sablang dapat tamu, parati sanang marapat, pauli ning lugud, ban keta malino mayakit ing iti mararapat para king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O maligayang Ginu, dinaun mu ing kekang bie para kekami ngan. Apakibatan mi naman sana ing kekang lugud, e karing mangayumud, dapot alang laman a amanu, nune king katutuan ding pangimut ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ginu, lingusan mu kami king lugud mu, ban kaniting kafiesta nang Nuan a San Pio Kalima, iting yayain mi magdala yang kapaldanan kekami, ngening birian meng midaun para king pangalako ning kasalanan ning meto yatu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matudid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu. Lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring paspul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatbus kami karing kasariling kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, mipasubli kami ngan mebie. Inya sa't maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulo na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, salamat ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino, ing obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan me ing anak mu, i Papa Francisco, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang Santa Monica ampon San Pio V, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Alleluia. Amen, alleluia, alleluia. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, alleluia. Amen, amen, amen. Alleluia. Amen, alleluia. Mapamintu king amanu ning Talapangabus, a ninalkus king banal nang turu, nga tamung manangas sumabi. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ika Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Yampang ta ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. E ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, kapnuan mu kami king grasyang bubunga na ning sakramentong tinggap mi, kaniting kapagmasusian nang nuan a San Pio Kalima, man maging kapaldanan king bie mi keti king yatu, at munye alang anggang tula kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mayap a sisilim kekayu ngan pu. Viva Apung Munig! Mayap a oras kekayu ngan pu at siyempre, palapit ning mayaring kekatang pamag-nobena, pamagsadya king kekatang piyesta, at kekatang pung guest priest ngeni, ne mang guest kasi kayabe tayu keni. Tubu ya keti, ne, at meragul ya keti, meg-serve ya naman keti anting altar server, kayagnan neng Saint Jonathan Senior, ne. Siyempre pu, i Apung Ben Benedict Soliman, palakpakan tayu pu. Thank you, thank you, Apung Ben, ne. So, kayabe ke pu napun, miyabe ke napun, mipagkwentu kami. Bali pu, agyang para-parehu keng pari, mialiwa kami bie. Ila religious la, missionary. Ikami, secular kami, makayatu kami, secular, worldly. Ne, ila, they live in communities, abe-abe la, ne, nya, they share things in common. Nya, ita pung gospel napun, ita pung first reading ta napun, itang reng minunang Kristiyano, dake-dake la, makanyan la pu bie deng Agustino. Ne, ikami medyu atin keng baduang independent ampong personal kawe. Do atin kaming ngeni healthcare na, pero kanya-kanya ke pa rin diskarte keng secular priest. So, ikami pung tatalan ke sarili ming budget. So, nung e ke biasang tinalan pera pang patua kami, magpalimus ke kekayu. Pero ila pu ing community, ilang bala angga king ketuan da. Kutang ku pin karin, makananu kang mag-Starbucks? Dirinan na ku ning kaya. Ne, atin na kanung allowance. Ikami pu, pwede lang gisanan keng Starbucks. Oneng ila, makasukad la mu. Ne, makasukad la. So, ini pu, very interesting pu ing bie da reng Agustino. So different keng bie mi bilang secular. So, anyway, ayan, i Apung Ben, metung kareng pari tamu keti Mexico, metung ya pung religious keng congregation, ing Agustinian. Palakpakan tamu pa i Apung Ben. Thank you, thank you. At siyempre pu, kaniting nobena Mass tamu, reng kekatang migtaun, deng San Lorenzo, atsu la reng Barangay San Lorenzo, nu kan aure, ta makamalutu la. Balamu lipstick lang matuang dalaga, ne? Ing uniporme da, at deng pung Singles for Christ, atin pang Singles for Christ, balaku Married for Christ no ngan ampong couples. O, atin pang singles, deng Singles for Christ, pawa pu ring Legion of Mary, areni, masipag la pu reni, agyang adu la pung kaputut, ne? Bala pung Sabadu, religiously, and committed la keng pamitipun dang magrosaryo, mangading abe-abe, keng Saint Nicholas Hall, ne. So, thank you, ne. O, retang sponsor, ta lalu kay, ala kung kopya ngeni. Ala la pung binye. Reta pung meg-sponsor tamu, ne, ala pu, absent yata i Jonathan, e no binye rening listahan at deta pung, siguru mebanggit no man deta pung sponsors tamu, main sponsors keni ne. Dakal pung salamat. At kaybat na pu nini, siyempre, abe-abe maglibang tamu, magsaya tamu, kasi metung ta namang pamilya. Abe-abe mangadi, abe-abe mamialung. Na, pota pu kening kekatamung bayung regalung ibat king Apung Ginu, kening Saint Benedict's Garden. At kaybat bukas pu, May 1, piyesta mi pin bukas. Makipamiesta kayu pu. Munta ko kekami, kaybat dala da ko pisamban. Kasi alang tau kekami e. Alang tau. So, bukas pu, May 1, ing kekatamung ing novena mass, 6 o'clock PM ya pu bukas ing misa tamu, 5:30 PM nobena, panalangin. Ing guest priest tamu pu, ing klase ku, kaklase ku, i Among Ariel Limjoco, ing parish priest na pu ning Bacolor, ne. At ding kekatang magdaun, ding San Jose Matulid, ding altar servers, Couples for Christ, at EMDC. Okay? So, dakal pu salamat, talakad tana for the final blessing. King lagyu pu ring kayabe ku pu, ding Kaparing Agustino, karin king Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, king Cebu City, payabut mi pu ing mayap a oras king kekatang balen, uling 444 years ne ing kekatang parokya, pu ing kekatang balen Mexico. Hopefully, makapagsadya tamu for the 450th on the year 2031. Yakat yu na ke man pu sana, ne pu. Regardless, makisanmetung pu ngeni kekayu ring Kaparing Agustino, kekayu. Payabut mi pu ing kekayung mayap a oras. Ampo nung atin pang bisang panglungub kekami, karing Agustinians, please not hesitate to approach me later. Ne pu. Sige. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, manatad kang Kristo king yatu.